Фӕлӕ уал ныр сӕйраг хабары тыххӕй. Гасситы Мурат ӕмӕ Юниор Дортикос райсом рингыл фембӕлдзысты. Уыцы тохмӕ иуылдӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Йӕхимӕ бирӕты ргом ӕлвасы. Чи фӕуӕлахиз уыдзӕн, уый бӕрӕг нӕу. Тох райдайдзӕн фӕсӕмбисӕхсӕв. Ӕнхъӕлмӕ йӕм кӕсӕм. Не сфӕлдыстадон къорд дӕр уым кусы ӕмӕ нын хабар кӕндзысты. Уый размӕ нӕ уацхӕссӕг Илаты Батрадз фембӕлди IBF-ы боксы федерацийы президент Дэрил Пиплзимӕ. Бафарста йӕ Гасситы Мураты тыххӕй ӕмӕ райста мӕнӕ ахӕм дзуапп. Муратимӕ ӕз дӕр аныхас кодтон иу чысыл. Тынг дзӕбӕх спортсмен у, ӕгъдауджын лӕппу, ӕфсӕрмыгӕнаг. Боксы чи кусы, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. IBF-ы федерацийы тынг хорз минӕвар у. Нӕ сӕр дзы бӕрзӕндты хӕссӕм, уӕдӕ ма куыд? Абон та уал Сочийы боксертӕ сӕхи сбарстой, уый фӕстӕ сарӕзтой иумӕйаг пресс-конференци. Нӕ богал кӕны тренировкӕтӕ, цӕттӕйӕ дары йӕхи. Зӕгъын ма хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ ныридӕгӕн Сочийы къух бакӕнын дӕр нал ис. Бокс йӕ зӕрдӕмӕ кӕмӕн цӕуы, уыдон иууылдӕр ардӕм раивылдысты. Се хсӕн Илаты Батрадз фӕхӕст Денис Лебедевыл дӕр. Райсом цы тох уыдзӕн, уый ӕнхъӕл дӕн ӕмӕ тагъд фӕуыдзӕн. Ӕрмӕст тыхджындӕр чи разындзӕн, уый зын зӕгъӕн у нырма. Мах Муратмӕ ӕрцыдыстӕм ардӕм, уӕдӕ кубӕйагыл нӕ зӕрдӕ дарӕм. Мӕнмӕ гӕсгӕ Муратмӕ фылдӕр фӕлтӕрддзинад ис боксы, Дортикосмӕ та нӕй. Ӕгӕр раджы ӕрбацыд профессионалон боксмӕ. Фӕлӕ зӕгъын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ нӕ дивизионы уый ӕппӕты уӕззаудӕр цӕф кӕны. Цӕмӕдӕр мӕм афтӕ кӕсы, цыма Мурат уыцы гуыдырӕн йӕ дӕгъӕл ссардзӕн, кӕд нӕ, уӕд та йӕ басӕтдзӕн.